Ging-Sou. Baengh orn nyei nyic aanx oc, mbuo dorh ziex mbuo Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv baengh orn nyei duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Ih hnoi gunv mbuo maaih deix mv baengh orn, maaih deix baengh orn oc, yietc zungv mbuo, mbuo gauh camv mbuo longc ziangh hoc se funx Tin-Hungh tengx jienv mbuo baengh orn nyei. Mv baac mbuo taux naaiv leiz-baaix nor mbuo funx daaih mbuo yietc zungv zungv longx nyei. Naaiv dongh mbuo nyei baengc se benx mbuo loc benx nyei baengc hnangv. Naaiv mbuo funx se mbuo jiex duqv mingh nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh beu jienv mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Weic mbuo maaih hnamv maaih sienx fim hnamv Tin-Hungh, yaac jangx jienv ih norm hnoi mv bungx guangc oc. Mbuo leiz-baaix, mbuo daaih taux zoux leiz-baaix naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, beu jienv mbuo norm ziangh hoc taux mbuo nyei muangx doz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, dorh mbuo nyei hnyouv daaih longc ei mbuo Ging-Sou, bun Ging-Sou zorc mbuo oc, bun Ging-Sou muangx duqv haiz Ging-Sou nyei waac, muangx duqv haiz Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Ih hnoi norm leiz-baaix 9 hlaax oc, saeng-10 aqv. Yiem pou-tin nyei hnoi, pou-tin nyei hlaax, 9 hlaax saeng-10 aqv, 2023 aqv. Nor aengx taux mbuo nyei wuov laengz zingh zipv, taux mbuo Yesu cuotv seix zipv, mbuo mbenc jienv mingh nor, mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, mbuo zoux gong nyei, yiem jiu-baang nyei, zoux dauh dauh bun mbuo maaih cong-mengh zoux Ziouv nyei gong, maaih Ziouv nyei hnamv, laanh hnamv laanh, weic mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnamv mbuo ganh nyei doic, laanh hnamv laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Naaiv mbuo Ging-Sou nyei waac ih hnoi, mbuo nyei daauh norm wedding Iu-Mienh naaiv se jiu-baang yiem naaiv leiz-baaix hnoi benx 9 hlaax saeng-10, ih hnoi 2023 aqv. Zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux nyiemc cuotv zuiz, yiem wuov sermon title, The Results of Repentance. Nyiemc cuotv zuiz, mbuo mangc gaax hnangv nor nyiemc zuiz oc, haaix dauh nyiemc zuiz. Mbuo doqc Ging-Sou yiem wuov zaang caux yiemc wuov, yiem wuov Lugaa 19 zaang da'yietv yiemc taux da'ziepc yiemc wuov. Luke 19, verse 1 to 10. Mbuo gorngv taux, jang mbuo haiz mbuo yaac baaux nzung gorngv taux, haiz gorngv taux naaiv dauh janx nyei mbuox. Naaiv dauh janx se ninh benx maaih norm mbuox heuc Sakv^kietv. Sakv^kietv se ziangh daaih naaiv nor, jang mbuo baaux nzung gorngv faix aiv haic, faix aiv nyei. Nziex ga'aiv daaih yiem fai oc, Sakv^kietv. Nor mbuo dorh naaiv norm nyungc zeiv daaih gorngv taux nyiemc zuiz nyei jauv bun mbuo haih bieqc hnyouv taux nyiemc zuiz oc. Yiem naaiv Lugaa 19 zaang naaiv da'yietv yiemc taux da'ziepc yiemc. Sakv^kietv mingh lorz Yesu, maaih norm hnoi, norm ziangh hoc. Mbuo gaengh doqc Ging-Sou mbuo tov daux gaux ndaangc oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv, ih hnoi meih dorh bun yie mbuo, dorh jienv yie mbuo daaih baengh orn nyei, yietc muonz beu yie mbuo baengh orn nyei taux lungh njang daaih, dorh jienv yie mbuo taux leiz-baaix dorngh daaih yie mbuo zanc Ziouv nyei naamh nyouz dauh dauh m'jangc sieqv gapv zunv ceng meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi, weic zuqc Ziouv puix duqv yie mbuo maanc mienh sipv ceng, maanc mienh taaih meih, dorh meih nyei mbuox duqv njang-laangc, bun meih mbuo duqv njang-laangc ih hnoi norm ziangh hoc. Bun yie mbuo gapv jienv ceng Ziouv liuz, yie mbuo aengx taux Ziouv nyei doz, bun yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv muangx Ziouv nyei doz. Ziouv aac, tov bun yie mbuo longc norm qangx, bun yie mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei doz yiem yie mbuo maengc, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh haih hlo. Tov Singx Lingh dorh jauv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux Sakv^kietv mingh lorz Yesu da'yietv yiemc oc. Yesu bieqc Ye^li^ko Zingh, oix yangh zingh jiex. Da'nyeic yiem wuov maaih dauh zoux siou nzou-zinh nyei bieiv zeiv, mbuox heuc Sakv^kietv. Ninh yaac butv zoih mienh. Da'faam, ninh oix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor. Mv baac Sakv^kietv aiv haic, mienh camv torngv jienv ninh. Ninh mangc maiv buatc Yesu. Da'feix, ninh ziouc caangv jiex ndaangc faaux ngongh nyorx ndiangx, yiem wuov zuov jienv mangc Yesu, weic zuqc Yesu oix yangh naaiv diuh jauv jiex. Da'hmz, Yesu jiex taux ndiangx-gorn ziouc cau hmien gorngv, mbuox Sakc^ketv, Sakc^ketv aac, gaatv njiec daaih maah! Ih hnoi yie oix mingh hitv meih nyei biauv. Da'luoqc, Sakc^ketv hmuangx-hmuangx zaangh-zaang nyei njiec daaih, a'hneiv nyei zipv Yesu. Da'cietv, zuangx mienh buatc naaiv deix sic ziouc gapv, ziouc ngopv gorngv, Naaiv laanh mienh mingh zoux zuiz-mienh nyei kaeqv loh. Da'betv, Sakc^ketv souv jiez daaih gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aah! Yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie pienx haaix dauh nyei haaix nyungc yietc gouv, yie oix buih biei gouv bun ninh mbuo. Da'juov, Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Naaiv laanh mienh zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Da'ziepc, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Mbuo daaih doqc Ging-Sou liuz mbuo mangc gaax, Sakc^ketv se benx yietc dauh aiv haic nyei mienh, benx yietc dauh haaix nyungc ninh zoux yiem naaiv norm mungv nyei mienh, maaih dauh yiem Ye^li^ko Zingh mungv nyei mienh, ninh nyei mbuox heuc Sakc^ketv. Ninh ziangh duqv aiv nyei, mv baac ninh oix mangc gaax Yesu, weic zuqc naaiv norm hnoi, naaiv norm, naaiv nzunc Yesu yangh norm mv diuh jauv jiex. Ninh oix mingh mangc gaax Yesu hnangv nor, mv baac mienh camv haic torngv jienv ninh mangc maiv buatc. Liuz Yesu jiex taux wuov mbuox ninh, Gaanv njiec oc, Sakc^ketv aac, ih hnoi yie oix mingh hitv meih biauv. Eix leiz se Yesu mbenc ziangx hiuv duqv Sakc^ketv oix buangh ninh. Yesu hiuv ndaangc mi'aqv, hiuv duqv Sakc^ketv oix daaih buangh ninh, oix buangh ninh. Liuz aqv, ninh hnangv nor oix jiex diuh jauv, hiuv duqv Sakc^ketv oix mangc ninh, weic zuqc ninh hiuv ndaangc yiem Sakc^ketv mv gaengh faaux ndiangx-coc oc. Mv gaengh hnangv nor hnamv zuqc ninh hiuv ndaangc mi'aqv. Liuz jiex taux wuov ndiangx-gorn ziouc daaih gorngv mbuox Sakc^ketv, Njiec daaih, yie oix mingh hitv meih biauv ih muonz, ih hnoi. Sakc^ketv hmuangx zaang njiec daaih gan jienv ninh mingh taux yiem norm biauv, yiem ninh biauv, hitv ninh biauv wuov. Yesu mbuox Sakc^ketv, Sakc^ketv mbuox Yesu hnangv nor, ninh gorngv, Yesu zungv mv gaengh hiuv ninh, mv gaengh naaic ninh jauv oc. Ninh mbuox Sakc^ketv, ninh mbuox Yesu gorngv, Ziouv aah! Yie maaih nyei nyungc-nyungc yie oix bun ninh mbuo yietc buonc. Haaix dauh ninh mbuox? Dongh wuov Sakc^ketv yiem norm mungv gu'nyuoz, yiem naaic Ye^li^ko Zingh naaic siou nzou nyei ziangh hoc wuov, Sakc^ketv siou m'nziex ninh pienx deix mienh, ninh pienx mienh fai ninh benx haic, ninh zoux yietc dauh siou nzou-zinh nyei bieiv. Ninh benx tax collector nyei leader oc, yiem Ye^li^ko Zingh. Hnangv mbuo Redding naaiv South Dakota County oc, yiem ndau courthouse wuov, jiex daaih wuov norm biauv wuov, benx wuov tax collector nyei headquarter yiem wuov oc. Mbuo haaix zanc mingh bun tax nor, mbuo biauv-jaax mv zorc, mbuo nyei tax nyei nyaanh mv zorc biauv-jaax nor, mbuo zuqc yietc hnyangx bun nzunc wuov. Gorngv mbuo mingh taux ninh office bun nor, mbuo buatc mbuo ziex qongx ziex qongx nyei siou nzou nyei mienh yiem wuov, siou nzou-zinh nyei mienh. Ninh mbuo benx tax collector naaic, ninh mbuo daaih mangc jienv mbuo haaix norm biauv, ninh mbuo hiuv nzengc. Haaix buonc mienh oix zuqc siou mbu'ziex hiuv nzengc. Hnyangx-dong ninh mbuo bun yietc buonc mienh duqv kuaaiv zeiv wuov oc, bun daaih mv baac mv zeiz bill wuov, mv zeiz oix zuqc bun nzuonx nyei bill wuov oc. Ninh mbuo mbuox gorngv, yietc hnyangx meih ndortv zuqc mbu'ziex, meih nyei nzou naaic meih ndortv zuqc mbu'ziex oc. 6 hlaax nyieqc meih ndortv ziex, yietc hnyangx meih ndortv ziex wuov. Hnangv yie nyei nor, yie mbuo nyei nor, ninh bun daaih i kang hnangv nor, mbuox bun siou nzou jauv naaic. Liuz Sakc^ketv ninh zoux yietc dauh siou nzou nyei bieiv yiem wuov norm Ye^li^ko Zingh oc. Ninh benx nyei, ninh yaac aiv nyei. Ninh mv gaengh sienx Yesu, mv baac taux norm hnoi ninh sienx Yesu aqv. Ninh mbuox Yesu, Yie maaih nyei nyungc-nyungc naaic yie oix bun yietc buonc mienh jomc mienh, fai bun yietc buonc mienh oc. Ninh gorngv bun yietc buonc mienh mbuo nor. Mv baac mbuo hiuv duqv se dongh wuov ga'naanh wuov deix wuov, dongh wuov ninh pienx wuov deix wuov, hnangv ninh yiem norm zingh gu'nyuoz ninh pienx wuov deix wuov, ninh siou naaic, siou mv doix leiz fai oc, ninh siou camv deix fai nyungc wuov. Ninh benx haic. Hnoi Yesu hiuv duqv ninh benx nyei, hiuv duqv ninh maaih nyei, mv baac Yesu mv gaengh gorngv. Yesu mv gaengh mbuox ninh oix zuqc wuic mienh, zuqc bun yietc buonc mienh ninh mv zuqc gaengh gorngv. Mv baac ninh ganh nyiemc cuotv daaih. Naaiv se nyiemc zuiz yiem naaic aqv, jiez gorn. Nyiemc cuotv daaih gorngv, Ziouv aah, yie maaih nyei, yie oix bun yietc nyungc bun yietc buonc. Yie maaih nyei nyungc-nyungc naaic yie bun yietc buonc mienh, bun yietc buonc ninh mbuo. Aav dangh ninh aengx gorngv joux gorngv, Yie maaih nyei oc, yie oix buih yietc gouv, yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Hnangv nor, ninh siou nzou duqv nyei buonc oc, nziex 100 ndorn naaic ninh buih 300 ndorn bun dongh wuov mv maaih nyei mienh, dongh wuov ga'naanh nyei mienh wuov deix wuov. Ninh siou jiex daaih wuov ninh pienx wuov deix wuov. Naaiv ninh zoux zuiz. Sakv^ketv maaih zuiz. Sakv^ketv nyiemc cuotv daaih yiem norm biauv, yiem ninh biauv gu'nyuoz, weic mbuo Ziouv Yesu mingh buangh ninh, weic Ziouv Yesu taux wuov hitv ninh nyei biauv. Yesu daaih mbuox ninh, Gaanv njiec oc, yie mingh hitv meih biauv ih hnoi. Yesu hiuv duqv ninh oix zuqc guangc zuiz. Yesu hiuv duqv ninh zoux siou nzou zinh nyei bieiv. Ninh siou nzou pienx mienh duqv camv fai? M'nziex ninh hnyouv maiv nangc zingx fai oc? Ninh nduov benx nyei. Ninh zoux siou nzou zinh nyei bieiv. Hnangv naaic ninh gorngv, Yesu gorngv, Meih, gorngv liuz Yesu mbuox ninh, Naaiv norm biauv ih hnoi oc, Ziouv aah, yie maaih nyei, daaih mbuo doqc gaax, yie maaih nyei yietc buonc, yie maaih nyei ga'naaiv, yietc zungv ga'naaiv, yie oix zorqv yietc buonc bun ninh mbuo, bun mienh jomc mienh oc. Se gorngv yie pienx haaix dauh, yie pienx haaix dauh nyei haaix nyungc, yietc gouv yie oix buih biei gouv bun ninh mbuo. Ninh nyiemc cuotv zuiz daaih mv nzunc, gorngv yie pienx mienh mbuo naaiv, yietc gouv naaiv yie buih biei gouv bun ninh mbuo. Hnangv nor nor funx daaih ninh mv maaih oc. Funx ninh nyiemc cuotv nzengc daaih zuiz. Funx daaih ninh ganh bun ninh mienh nor ninh zungv mv maaih. Yietc gouv ninh buih buo gouv bun mienh. Naaiv ninh ganh maaih yietc gouv, duqv yietc gouv naaiv. Nyiemc zuiz nyei jauv yiem naaiv. Mbuo Ging-Sou daaih gorngv Yesu yiem Siang-Ging-Sou bung ninh gorngv taux mbuox mbuo, mbuo mv haih pienx haaix dauh nyei haaix nyungc. Mbuo mv haih mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh. Mbuo mv haih pienx mienh. Mbuo mv dungx hienx mienh nyei auv. Mbuo mv dungx mingh nzaeng mienh nyei jaa-dingh ngongh maaz. Mbuo oix zuqc longc mbuo ganh nyei auv. Mbuo oix zuqc longc mbuo ganh jaa-dingh. Mbuo oix zuqc nzipc mbuo ganh jaa-dingh hnangv. Mbuo mv haih mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh. Mienh maaih mienh nyei maengc haih zoux duqv oc. Mbuo mv maaih, mbuo oix zuqc hnangv mienh nor zoux. Oix zuqc hnangv mienh nor zoux kouv se duqv maaih hnangv mienh wuov. Mbuo mv maaih weic zuqc mbuo mv zoux. Nor naaiv mienh gox njaaux waac. Se gorngv mbuo oix butv zoih, mbuo oix benx, mbuo oix benx nor mbuo oix zuqc zoux. Weic zuqc mbuo lueic nor mbuo mv maaih aqv, mbuo jomc aqv. Hnangv nor, hnangv naaic Sakv^ketv se ninh oix buih mienh jomc mienh. Sakv^ketv nyiemc cuotv zuiz. Sakv^ketv oix lorz ninh dongh wuov ninh haiz ninh hnyouv yiem buangv nzengc zuiz, yiem buangv nzengc hnyouv aqv, ninh oix pienx mienh wuov deix, ninh oix jaauv nzuonx bun, ninh mbuox Ziouv Yesu hnangv nor, nyiemc cuotv zuiz daaih. Naaiv Yesu gorngv oc, naaiv dauh mienh oc, ih zanc oc, ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh aqv. Se daaih taux Sakv^ketv mbuo nyei biauv. Naaiv laanh mienh zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, se Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, se Apc^laa^ham funx benx mbuo lungh ndiev mienh nyei ong-taaix-ngaeqv yietc dauh hnangv nor. Sakv^ketv, Yesu gorngv Sakv^ketv benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Se yie, Baamh Mienh nyei Dorn oc, Yesu gorngv, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laaih mienh. Maiv zeiz daaih hoic mienh oc. Baamh Mienh nyei Dorn daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh, daaih lorz zuiz-mienh, daaih lorz njoux dingx laaih mienh, daaih lorz mv gaengh sienx ninh nyei mienh, daaih lorz mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh wuov deix wuov, daaih lorz njoux wuov deix Baamh Mienh nyei Dorn. Introduction, yiem Gong-Zoh Sou wuov 5 zaang 31 yiemc wuov, ninh gorngv, Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang, bun ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, zoux bieiv zeiv, yaac zoux Njoux Ziouv, bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv Yesu daaih baamh gen zoux duqv Njoux Ziouv, njoux dingx laaih nyei mienh hnangv, ninh mv zeiz hoic mienh. wuov dauh. Hnangv nor bun lungh ndiev mienh oix duqv sienx Ziouv Yesu, bun I^saa^laa^en Mienh, bun taux mbuo California nyei mienh, bun taux Oregon nyei Iu-Mienh duqv sienx Yesu, duqv hiuv duqv Yesu. Hnangv naaic mbuo yietc zungv yiem naaiv norm deic-bung mbuo sienx Yesu, yiem naaiv norm America deic-bung oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo yietc zungv Tin-Hungh lorz mbuo, Tin-Hungh daaih lorz njoux mbuo mi'aqv. Yesu yaac daaih lorz njoux mbuo mi'aqv. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv sienx se dongh naaiv. Ih zanc yiem Vietnam deic-bung oc, yiem Janx-Kaeqv deic-bung maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh camv jiex mbuo America nyei mienh, gauh camv jiex mbuo Janx-Laauv deic-bung mienh, Janx-Taiv deic-bung mienh. Mbuo sienx gorngv ninh mbuo lorz buatc Yesu aqv, Yesu daaih lorz buatc ninh mbuo aqv. Mbuo haiz zanc fin fin-saeng gorngv taux mbuo nyei dongh hnyouv gorn zoux nyei gong mingh taux ninh mbuo wuov, bun ninh mbuo hiuv duqv zipv sienx Yesu yiem 1919 hnyangx, 96 hnyangx, 99 hnyangx fai 98 hnyangx. Ninh gorngv hnangv naaic, mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx ndaangc mv baac loz-hnoi ninh mbuo yiem ndau-ndiev jiu-baang, Janx-Kaeqv deic-bung yiem benx ndau-ndiev jiu-baang mv cuotv yaangh. Gamh nziex mv zoux leiz-baaix hnangv mbuo nor, mv cuotv yaangh se yiem ndau-ndiev jiu-baang, benx zoux ndau-ndiev nyei jiu-baang, leiz-baaix dorngx yiem ndau-ndiev liuz bingx jienv zoux leiz-baaix. Mv baac yiem mbuo maaih dongh hnyouv gorn daaih, mbuo liepc cuotv norm gorn daaih, mbuo fungx mbuo nyei gong-mienh mingh, zunh doz mienh mingh njaaux ninh mbuo liuz, ninh mbuo duqv zipv sienx Yesu. Ih zanc ninh mbuo butv hiaangx buangv deic-bung oc, Vietnam deic-bung gauh camv jiex, yiem north yiem south, yiem north yiem south ninh mbuo sienx Yesu gauh camv jiex mbuo Iu-Mienh. Yiem Vietnam deic-bung, yiem mbuo America deic-bung, ninh mbuo gauh camv jiex mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc naaiv duqv guangc zuiz. Yesu bun mbuo hiuv Tin-Hungh daaih duqv guangc mbuo nyei zuiz. Ih zanc mbuo buatc dauh dauh guangc zuiz nyei jauv se ninh mbuo gauh hiuv duqv longx mbuo. Yie a'hneiv haic, laengz zingh haic Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Vietnam nyei mienh muoz, sienx Tin-Hungh mienh muoz. Ninh mbuo baaux nzung, ninh mbuo mv longc sou, ninh mbuo gauh hiuv mbuo, ninh mbuo gauh haih mbuo. Ninh mbuo zunh doz zungv lamh deix mv longc Ging-Sou. Ninh mbuo baaux nzung zungv mv zuqc longc nzung sou, ninh mbuo yaac haih nyei, haih baaux duqv mingh nzengc. Hnangv naaic bun ninh mbuo sienx longx, ninh mbuo duqv guangc zuiz, mbuo za'gengh linc dangh longx nyei, kauv dangh hoc dangh longx nyei. Liuz haih baaux nzung hnangv naaiv, yiem hnyouv cuotv hnangv. Nzung yiem hnyouv nzengc mi'aqv, nzung yiem m'nqorngv-famv nzengc mi'aqv. Yietv oix baaux haaix diuh ziouc mv mangc sou yaac baaux cuotv aqv. Hnangv naaiv bun mbuo duqv guangc liuz zuiz, mbuo za'gengh longc hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, longc hnyouv lorz Tin-Hungh gong oc. Nyiemc zuiz nyei jauv se haih tiuv bun mbuo nyei maengc, haih tiuv mbuo nyei ga'qiex fai dorh mbuo daaih bun Tin-Hungh yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Hnangv Sakc^ketv nor, mingh lorz Yesu, tengx ninh guangc zuiz. Sakc^ketv mv gaengh, Yesu mv gaengh yiem jiex Ye^li^ko Zingh nyei ziangh hoc, ninh mv gaengh duqv nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, ninh daaih zoux zuiz nyei mienh, ninh siou tax nyei mienh oc, siou nzou mienh, ninh benx nyanc mienh nyei m'nqorngv deix nyei yietc dauh. Hnangv naaic duqv guangc liuz zuiz, ninh gorngv ninh oix bui nzuonx bun liuz, ninh hnyouv fong mi'aqv, ninh hnyouv longx mi'aqv, ninh yaac duqv Tin-Hungh nyei njoux en taux ninh mi'aqv, taux ninh mbuo hmuangv doic mi'aqv. Yiem naaiv mingh ninh mbuo longx aqv, ninh mbuo duqv guangc liuz zuiz oc. Bun mbuo maaih mangc taux maaih i nyungc, bun mbuo nduov guangc zuiz jauv oc. I nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc, Sakc^ketv se benx yietc dauh qiemx zuqc guangc zuiz nyei mienh. Zacchaeus was a man in need of repentance. Sakc^ketv benx yietc dauh zuqc guangc nyiemc, zuqc qiemx zuqc nyiemc zuiz guangc nyei mienh, qiemx zuqc guangc zuiz nyei mienh. Yiem eix oc, Sakc^ketv benx gau mv baac maiv maaih njien-youh. Hnangv nor, Sakc^ketv benx gau mv baac maiv maaih njien-youh se eix leiz. Yie mbuo, se gorngv yie mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mv maaih njien-youh oc. Hnangv yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei, mbuo buatc fu wangc oc, ninh hnangv jangx mv maaih deix njien-youh nor, baamh gen nyei jauv mv maaih nauc nyitc, mv zoux nauc nyitc nyei jauv mv zoux. Mv baac ninh maaih njien-youh nyei oc. Yie mbuox jiex meih mbuo, Ih norm ninh baaix jiez daaih gorngv, wangc maaih njien-youh nyei lorqc, wangc mv zoux haaix nyungc bun haaix dauh, wangc maaih Tin-Hungh nyei. Yie hnamv daaih meih mbuo yietc zungv maaih Tin-Hungh nyei oc, maaih njien-youh nyei. Se gorngv mbuo nyiemc liuz zuiz oc, mbuo duqv guangc liuz zuiz, mbuo yietc zungv maaih njien-youh nyei, mbuo sienx Yesu mienh. Meih mbuo caux jienv yie fih hnangv nyei duqv njien-youh oc. Mbuo guangc liuz zuiz, mbuo mv zoux zuiz aqv nor, mbuo maaih wuov nyungc hnamv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo maaih longx nyei jauv yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo maengc mi'aqv. Mbuo buatc laanh, mbuo buatc mienh, mbuo hnamv mienh, laanh hnamv laanh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo liuz, mv deix naaiv mbuo guangc liuz zuiz. Hnangv mbuo mv maaih njien-youh se hnangv nor. Se gorngv mv maaih njien-youh nor, nduov, yiem hnyouv naaic, yiem Tin-Hungh buatc nduov mv maaih njien-youh mienh naaic se yiem hnyouv maaih zoux zinh nyaanh nyei nouh bou, zoux zuiz nyei bou, zoux ziex nyungc yiem baamh gen naaiv, zoux ziex nyungc nyei bou. Gorngv nzengc oc, mbuo hiuv nyei baamh gen, gorngv baamh gen joux waac se nduov maiv gaengh zipv sienx Tin-Hungh nyei eix leiz. Baamh gen nyei jauv mbuo oix zoux, baamh gen nyei jauv mbuo oix mingh nzengc, oix njien-youh nzengc. Dongh mbuo mienh gox waac gorngv wuov oc, yie cuotv haaix seix, yie oix zuqc nyungc-nyungc yie oix zuqc paanc jiex nzengc nor wuov, mienh gorngv oc, maaih mienh hnangv nor gorngv oc. Yie benx naaiv m'jangc dorn, yie zuqc nyungc-nyungc yie zuqc zoux jiex nzengc, zoux jiex dangh. Mv zeiz nor hnyouv maiv nqaai oc. Maaih mienh hnangv nor gorngv nyei oc. Naaiv mbuo zoux naaiv baamh gen nyei se hnyouv nqaai mv baac dangh baav hnangv, mv zeiz yietc liuz. Hnangv nor bun mbuo njien-youh naaiv baamh gen, mbuo a'hneiv nyei lorqc, nauc nyeic nyei lorqc, baamh gen mbuo zoux nyei ziex nyungc naaiv, mbuo ndouv zinh qom jauv-cau, mbuo maaih njien-youh nyei lorqc. Duqv deix mv duqv deix, ndortv deix, ndortv gauh camv, mv baac duqv deix baav haiz nduov jienv mbuo zoux jienv zoux jienv mingh. Mbuo yongh in, mbuo buov, mbuo gorngv mbuo benx baengc, mbuo buov jiez gorn daaih, mbuo buov jienv buov jienv mingh. Dieh hnoi mv benx zoux die nyei in yongh in aqv. Benx hoic mbuo buonv-sin nyei yongh in aqv nzunc naaiv. Hoic mbuo jaic, hoic mbuo lorz nyaanh maaiz aqv. Jiex mingh jiex daaih lorz nyaanh maaiz mv duqv buov. Zoux mbuo buonv-sin jaic, mbuo nyanc mbuo buonv-sin jaic jienv mingh, mbuo nziaamv-saqv njiec jienv mingh, mbuo buonv-sin jaic baeqc nyei, ndopv baeqc nyei, buov yongh in mienh hnangv nor. Nza'hmien jieqv nyei, buonv-sin baeqc nyei, ndopv baeqc nyei, mv maaih qaqv jaic jienv mingh. Weic zuqc longc qaqv sorqv in, longc qaqv sorqv in. Weic zuqc in aengx doqc mbuo nyei nziaamv, nziaamv-saqv aengx doqc jienv mingh. Buov in mbiaauc fih hnangv nyei. Mbuo buov in mbiaauc, mbuo gorngv ngorc mbuo caux doic, mbuo buov in mbiaauc buov, buov dieh hnoi naaic, mbuo nyei doic buov, mbuo yaac daaih mingh yiem naaiv ga'hlen nor, ninh bungv nui bungv nui, mbuo haiz siouc duqv in mbiaauc siouc nor, mbuo yaac caux jienv buov. Ninh bun mbuo yaac hneiv zipv aqv. Buov daaih mbuo gorngv, janx waac gorngv second hand nyei smoking oc. Second hand naaic, ninh buov naaic jiex yie wuov, jiex yie daaih yie zuqc buov jienv mingh. Buov in mbiaauc yaac hnangv nor fih hnangv nyei. Hopv diuv yaac fih hnangv nyei. Hopv meih funx jienv hopv baengh hnangv, mv caux doic hopv camv. Yie ziangh horngh nor yie hopv diqv dien hnangv. Mv baac dangh meih caux doic, ninh aapv aapv jienv meih hopv camv jienv mingh nor, mv nangc ziangh horngh mv zeiz. Hnangv naaic, mbuo hopv deix, hopv deix. Buov in yaac fih hnangv nyei, buov ndongh yaac buov ndongh. Buov mbiaauc fih hnangv nyei, buov diuh buov diuh. Yietc hnoi yietc sorngv. Buov lauh deix, yietc hnoi yietc sorngv, mv nangc gaux. Hnangv naaic, mbuo zoux baamh gen nyei mv maaih njien-youh yiem deix naaic. Mbuo zoux zuiz nyei jauv, mbuo hienx nauv hienx nqox nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv nzengc. Mbuo pienx mienh nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv nzengc. Mbuo mauv mienh jaa-dingh jauv yiem mbuo nyei hnyouv nzengc. Baamh gen naaic mv njien-youh. Sakc^kietv mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc, Yesu, Tin-Hungh njoux en mv gaengh daaih ziangh hoc ninh mv njien-youh, se weic hnangv nor. Weic deix jauv yiem buangv hnyouv nzengc, mv maaih njien-youh. Liuz, mbiih, Sakc^kietv se butv zoih haic mv baac ninh hnyouv kungx maiv maaih haaix nyungc. Hnyouv kungx mv maaih haaix nyungc. Yie gorngv taux Sakc^kietv se hnyouv kungx mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem, mv maaih haaix nyungc mv hiuv Tin-Hungh, mv gaengh hiuv. Kungx haiz baamh gen nyei yiem buangv nzengc, kungx haiz pienx mienh nyei jauv, yie siou nzou jauv yiem buangv nyei hnyouv nzengc, mv maaih njien-youh, hnyouv kungx, hnangv nor kungx. Mv baac hnangv nor, Yesu gorngv, ih hnoi njoux en daaih taux yiem Sakc^kietv nyei biauv aqv. Yiem naaic ninh nyiemc nyei zuiz, o, njien-youh oix naaiv mingh. Yie mv zuqc siou nzou, mv zuqc pienx haaix dauh aqv, njien-youh aqv. Yie maaih mbu'ziex nyanc mbu'ziex, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun yie. Hnangv naaic ninh buangv hnyouv aqv. Maaih mbu'ziex zuqc buangv hnyouv aqv. Ga'naaiv njien-youh hnyouv, hnyouv mv kungx aqv nzunc naaic. Hnyouv dapv buangv nzengc Tin-Hungh nyei baengh orn oc, njien-youh baengh orn nyei mbuoqv. Se Sakv^kietv se yiem wuov nyungc, yiem wuov mungv gu'nyuoz, mv baac ninh za'gengh ndoqc haic, weic zuqc maiv maaih haaix dauh oix ninh. Zacchaeus lived in a city, yet he was very lonely. In the city was lonely. Mbuo hnamv mangc gaax, Sakv^kietv mv zeiz mienh jomc mienh, mv zeiz mienh ndoqc mienh, mv baac ninh yiem wuov mungv gu'nyuoz mv baac ninh ndoqc haic. Zoux haaix nyungc ndoqc? Yie gorngv Sakv^kietv ndoqc haic se zoux haaix nyungc ndoqc? Weic zuqc ninh ndoqc se mienh maiv oix ninh. Siou nzou ninh kungx pienx mienh hnangv, siou camv haic, maiv dauh oix ninh. Ninh lonely, ninh ndoqc nyei, ninh benx mienh ndoqc mienh, benx mienh leih mienh, maiv dauh oix ninh, maiv dauh oix caux ninh. Hiuv duqv yiem naaic, yiem naaic nyiemc liuz zuiz naaic, yiem naaic mingh mienh hiuv duqv ninh, o, Sakv^kietv oc, pienx mienh niaa, siou nzou pienx mienh niaa. Ninh maiv dauh oix caux ninh. Ninh benx lonely nyei mienh, ninh benx ndoqc nyei mienh. Ndih, Sakv^kietv se zoux yietc dauh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou zinh nyei mienh. Zacchaeus was a publican, a tax collector. Yiem naaiv hnangv mbuo naaiv South Dakota County naaiv gorngv tax collector yiem zoux haaix dauh? Mv hiuv duqv ninh mbuox, yiem siou nzou nyei biauv office wuov, mv hiuv duqv ninh nyei mbuox. Mv baac Sakv^kietv yiem Ye^li^ko Zingh oc, benx tax collector nyei leader wuov dauh. Hnangv naaic benx nduov bieiv yiem Ye^li^ko Zingh siou nzou, benx bieiv. Hnyangx-dong oix zuqc siou nzou, siou camv deix. Yie pienx deix, siou camv deix, maaih zoux zuiz. Da'nyeic nyungc, Sakv^kietv se duqv wuic jiex nyiemc zuiz nyei jauv. Zacchaeus experienced repentance. Ninh duqv paanc jiex fai wuic jiex nyiemc zuiz jauv. Yie yaac duqv paanc jiex fai zoux jiex nyiemc zuiz jauv. Hnangv nor paanc jiex, weic zuqc yie hnoi-hnoi daux gaux, meih mbuo yaac hnoi-hnoi daux gaux. Yiem mbuo daux gaux ziouc mbuo zatv mbuo ganh njiec, mbuo taaih Tin-Hungh faaux, mbuo zatv mbuo ganh njiec liuz mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv, tov laengz zingh Ziouv oc, tov guangc zuiz, tov Ziouv ceix fuqv bun, tov Ziouv laengz zingh Ziouv ceix nyei fuqv nyungc-nyungc longx haic bun yie mbuo, bun yie. Mbuo guangc zuiz, mbuo duqv wuic jiex. Mbuo naaiv norm ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac naaiv, mbuo daux gaux naaiv mbuo nyiemc zuiz oc. Mbuo duqv paanc jiex, mbuo duqv wuic jiex nyei. Hnangv naaic deix leih oc, loz-mienh wuov dauh njoux Ziouv, lorz mienh wuov dauh njoux Ziouv, duqv caux jienv Sakv^kietv gapv jienv tengx ninh nyei nyiemc zuiz, tengx ninh nyiemc zuiz oc. The seeking Savior is a factor in Zacchaeus' repentance. Ninh gorngv, wuov nyiemc zuiz ziangh hoc Sakv^kietv, Yesu caux jienv ninh ziangh hoc naaic nyiemc zuiz, ninh mbuo duqv oix nyiemc, Sakv^kietv nyiemc zuiz ziangh hoc ninh oix hiuv gorngv, yie oix zoux horpc Tin-Hungh, yie oix duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Yie mv zeiz benx mienh leih mienh aqv. Yie oix zoux wuov haaix daaih oix yie nyei. Yie mv pienx mienh nyei nqorngv mienh, zoux longx mienh aqv. Yie naaiv mingh yiem eix wuov, Sakv^kietv se lorz zuiz-mienh nyei mienh. Zoux Sakv^kietv naaic ninh zoux lorz zuiz-mienh nyei mienh. Oix gorngv naaiv, yie yaac zoux lorz zuiz-mienh nyei mienh oc. Yie zoux lorz zuiz-mienh nyei mienh. Hnangv nor zoux lorz zuiz-mienh nyei mienh. Yie gorngv naaiv se mbuo zoux zuiz nyei mienh, mbuo zoux zuiz-mienh nyei mienh, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Meih yaac zuqc lorz Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz. Naaiv mbuo zanc-zanc lorz jienv guangc zuiz nyei jauv, zoux zuiz nyei jauv mbuo zanc-zanc guangc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo maiv gamh nziex. Yietc hnoi mbuo guangc ziex nzunc zuiz oc, mbuo nyiemc ziex nzunc zuiz, mbuo mv gamh nziex. Mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh youx mbuo. Mbuo oix zuqc zanc-zanc nyiemc mbuo nyei zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc taaih zatv mbuo ganh njiec, taaih Tin-Hungh faaux se dongh naaiv. Mv baac meih caux meih nyei m'sieqv dorn, meih caux meih m'jangc dorn, fai meih caux meih fu'jueiv, caux meih dorn, caux meih sieqv, yie mv zeiz gorngv naaiv heuc oix zuqc nyiemc zuiz bun, zanc-zanc zuqc nyiemc zuiz bun laanh, mv zeiz hnangv nor. Mv baac i hmuangv m'jangc, nqox caux auv oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Ging-Sou hnangv nor njaaux. Laanh mbuox laanh aeqv, norm-norm ziangh hoc oix zuqc laanh taaih laanh. Se gorngv nqox mv taaih auv, haiz nqox oix zoux henv, nqox oix zoux duqv bieiv dauh, oix zoux henv dauh, liuz auv oix zuqc zoux nyei faix dauh. Oix ki deix auv naaic hnangv naaic benx wuov mbuo mv laanh mv taaih laanh, mbuo ziouc yiem naaic zuiz ziouc naaic cuotv aqv. Mbuo bangc naaic nzaeng jaax, maaih jaax nzaeng jaax cuotv aqv. Naaiv mbuo nyiemc zuiz jauv se yietc hnoi mbuo oix zuqc nyiemc ziex nzunc nyei yaac mbuo oix zuqc hnangv Sakqetv nor, mingh lorz nyiemc zuiz, lorz zuiz nyiemc bun ninh Ziouv Yesu oc. Se oc, gapv zunv oc, gapv zunv doic nyei ziangh hoc, Yesu hnangv haaix nor mbuox Sakqetv. Sakqetv caux Yesu oc, gapv zunv nyei ziangh hoc hnangv nor, Yesu hnangv nor mbuox ninh. Sakqetv hnangv nor mbuox Yesu. Yesu mv gaengh naaic Sakqetv, mv baac Sakqetv laengz guangc, laengz mbuox Yesu oc, yie maaih nyei yietc zungv oc, yie laengz bun yietc buonc mienh, fai yie laengz bun yietc gouv oc, biei gouv. Yie bieqc naaiv daaih yietc gouv, laengz bun biei gouv ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo gorngv mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, Yesu caux Sakqetv gorngv nyei waac se dongh naaiv. Hnangv naaiv Sakqetv laengz guangc liuz zuiz oc, laengz nyiemc liuz zuiz, Yesu gorngv, ih hnoi Tin-Hungh nyei njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Ih hnoi Tin-Hungh nyei njoux en daaih taux naaiv norm jiu-baang oc, naaiv norm leiz-baaix dorngh norm ziangh hoc, bun mbuo daaih yietc zungv haiz naaiv deix waac, bun mbuo haih nyiemc zuiz, laanh guangc bun laanh, nyiemc zuiz bun auv nqox doic, nyiemc zuiz bun mbuo nzauc doic, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo nyiemc zuiz maiv gamh nziex, nyiemc zuiz maiv dorngc, nyiemc zuiz mv dungx taaih mbuo ganh, mbuo haih nyiemc cuotv zuiz. Mbuo taaih jienv mbuo ganh, mbuo mv haih nyiemc cuotv zuiz oc. Mbuo taaih mbuo ganh hnangv nor. Ndie wuov oc, Lugaa 3 zaang 8 taux 9 yiemc. 8 yiemc, meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz, yaac maiv dungx yiem hnyouv hnamv, yie mbuo maaih Apc^laa^ham zoux yie mbuo nyei ong-taaix. Yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh zungv haih zorqv naaiv deix la'bieiv zoux benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. 9, ih zanc mbenc ziangx bouv goix, mbenc ziangx bouv zungv an jienv ndiangx-gorn. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv kuv, oix zuqc goix guangc, buov douz mingh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz? Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv mbenc ziangx bouv loh. Gorngv meih mbuo mv guangc zuiz bun cing gorngv, yie mbuo maiv zeiz Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Jangx Yesu gorngv Sakqetv benx Apc^laa^ham zeiv-fun oc, naaiv laanh mienh benx Apc^laa^ham zeiv-fun. Ninh duqv Tin-Hungh njoux en aqv. Hnangv naaic mbuo, gorngv mbuo mv benx Tin-Hungh nyei zeiv-fun oc, benx Apc^laa^ham zeiv-fun, mbuo maiv haih nyiemc zuiz. Mbuo maiv haih zatv mbuo ganh njiec. Mbuo oix zuqc bouv goix mbuo guangc aqv. Naaiv gorngv taux, gorngv mbuo mv nyiemc zuiz nor, eix leiz se mbuo zungv oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Oix zuqc bouv mbenc ziangx ndiangx-gorn aqv. Oix zuqc Tin-Hungh dingc mbuo zuiz. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv kuv, zuqc goix guangc mingh. Eix leiz se mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh mv baac mv ei jienv zoux, mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo zuqc goix guangc, buov douz mingh. Ninh hnangv naaiv gorngv eix leiz, zungv mbenc ziangx bouv, haaix diuh ndiangx ziangh biouv kuv goix guangc, buov douz mingh oc. Hnangv nor se gorngv taux bun mbuo hiuv taux gorngv wuov biouv goix mbuo, gorngv mbuo mv nyiemc zuiz, mbuo mv zoux longx, mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh, mbuo mv zoux horpc mbuo nyei gorx-youz, mbuo mv taaih, mbuo taaih jienv mbuo ganh, mbuo mv tutv mbuo ganh, mbuo mv nyiemc mbuo ganh faix, se oix zuqc bouv goix mbuo, Tin-Hungh ginv jienv mbuo mingh. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv mv kuv, Tin-Hungh hiuv nyei. Haaix dauh mienh ziangh biouv mv kuv, Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh ginv mbuo. E^fe^so oc, yiem ih wuov, E^se^ken, tov zuiz, E^se^ken Ging-Sou 34 zaang 16 yiemc gorngv, dingc daaih, dingx laaih wuov deix yie oix mingh lorz, dorngc jauv wuov deix yie oix dorh nzuonx, Zuqc mun wuov deix yie oix beu ndie. Mau wuov deix yie oix tengx henv, mv baac junc nyei, henv nyei yie oix mietc. Yie oix longc baengh fim nyei jauv goux naaiv deix mienh, goux naaiv deix ba'gi yungh. Mbuo sienx ninh mienh mbuo benx ba'gi yungh. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo mau wuov deix ninh oix tengx mbuo henv, mbuo jaic wuov deix, mbuo ngorc wuov deix, ninh oix tengx mbuo maaih nyanc maaih hopv. Ninh mbuo maiv henv wuov deix ninh tengx mbuo henv daaih, mau wuov deix ninh tengx mbuo henv daaih. Se gorngv mbuo junc nyei wuov deix, henv nyei wuov deix nor, ninh oix mietc mbuo. Naaiv maaih nyungc eix leiz. Yie bun yie funx nor, mv nyungc nor eix leiz se gorngv taux, se gorngv yie henv nyei oc, yie mv zatv yie ganh njiec, yie mv nyiemc zuiz, haaix zanc yaac taaih jienv yie ganh, yie benx mienh yietc dauh mienh guai mienh fai yie benx yietc dauh nernh nyei mienh, yie mv daaih oix zuqc Tin-Hungh mietc yie aqv. Naaiv se gorngv henv nyei mienh, junc nyei mienh. Yie junc nyei oc. Naaiv nyungc mienh benx mienh junc mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh oix mietc haaix zanc, ninh oix mietc, oix mietc aqv. Oix mietc haaix zanc duqv haaix zanc oc. Tin-Hungh mietc mbuo. Naaiv se mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mietc mbuo gamh nziex. Gorngv ninh oix bun mbuo baengh orn nyei oc, mv baac henv nyei junc nyei wuov deix wuov, ninh oix mietc mbuo, oix longc baengh fim nyei jauv gunv jienv naaiv deix ba'gi yungh. Gorngv Tin-Hungh oix gunv jienv mbuo, gorngv mbuo mv muangx waac nor, Tin-Hungh oix gunv mbuo, oix goux mbuo, bun mbuo mv haih henv. Yiem naaiv E^se^ken 34 zaang 16 yiemc Ging-Sou ninh nor gorngv, hnangv naaic mbuo mv nzauh, yie mbuo yietc zungv zoux mau nyei mienh, yie mbuo yietc zungv zoux mv henv nyei mienh, zoux mv junc nyei mienh, yie mbuo zoux muangx waac nyei mienh. Mv deix naaiv ba'gi yungh oc, muangx waac ba'gi yungh yietc zungv Tin-Hungh mv haih mietc mbuo, bun mbuo dauh dauh zungv longx nyei wangc siangx. Tin-Hungh beu ndie mbuo. Yo^han 3 zaang 17 yiemc wuov, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec daaih, njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix baamh mienh duqv njoux hnangv. Tin-Hungh, Yesu daaih baamh gen oc, mv zeiz dingc mbuo nyei zuiz, mv baac oix bun mbuo dauh dauh duqv njoux. A'jang jiez gorn wuov yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh daaih baamh gen oc. Yesu daaih baamh gen, ninh gorngv, Yie daaih baamh gen mv zeiz oix mietc haaix dauh, mv baac yie oix bun mienh duqv njoux. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu naaiv za'gengh yietc liuz nyei hnamv mbuo, za'gengh tengx duqv mbuo yietc liuz nyei yietc dauh nyei Ziouv. Yiem Yo^han 3 zaang 18 yiemc, setv mueiz waac oc. Yie mbuox mbuo setv mueiz nyei waac se hnangv naaiv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, nyei ndoqc Dorn. Aamen. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, mbuo nyiemc nyei zuiz zanc-zanc. Mv baac mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh Dorn nor, ninh oix dingc nyei zuiz. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn mbuo sienx kaux naaiv dongh naaiv oc. Aamen nyei fai? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, tov, laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc, dongh mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv.